Gleðilegt sumar með hollri hreyfingu og útivist. Óskum íbúum Suðurnesjabæjar til hamingju með nýjan göngu- og hjólreiðastíg milli Garðs og Sandgerðis. Ellert Skúlason, EHF. Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesjamagasín og gleðilegt sumar. Í þessum fyrsta þætti sumarsins ætlum við að sýna ykkur brot af því besta sem við höfum verið að sýna í Suðurnesjamagasíni. Af miklu er að taka, enda mannlífi fjölbreytt á Suðurnesjum. Það margt gott í Grindavík, meðal annars þetta bakari, Hérastöpur, og að vera hérna í 25 ár. Og það Siggi sem Hérastöpurinn, aðal bakarinn, en svo það dóttir hans Hrafnhildur, líka svaka flinkur bakari. Þetta sannkallað fjölskyldu fyrirtæki sem búið að vera rekið hérna og við ætlum að kíkja inn. Jæja, Hrafnhildur, lá það alltaf fyrir hjá þér sem ungri stelpu að verða bakari og vinna með pabba þínum? Það gerðist bara svona eiginlega í grunnskóla. Ég var alltaf að koma og hjálpa honum að skrifa kökurnar og svona þá kom áhuginn smátt og smátt. Svo var ég afgreiðar reyndar í búðinni, byrjaði á því. Sem ennþá yngri kannski? Já, bara í 8., 9. og 10. bekk. Já. Og þá kom alveg áhuginn, skilurðu. En maður var svona mikið í kringum þetta. Og hvað lá áhuginn hjá þér í einhverju sérstöku svona? Var eitthvað sem heillaði meira, sætabrauð eða brauðgerði eða veist hvað kallar þetta? Sko fyrst var eiginlega bara kökur. Ég sá bara kökur, sko. Já. En svo í dag þetta búið að þróa svolítið og ég komin inn í súrdegið aðeins. Það svolítið spennandi finnst mér núna. Það var alltaf blundað pínluti í mér að verða barþjónn eða afgreiða bjór og núna kannski draumurinn að verða að veruleika. Því fyrsta bjórgerðin hefur verið stofnuð á Suðurnesjum, litla brugghúsið. Það í Garðinum, í Suðurnesjabæ. Skál fyrir því og við kíkjum inn. Hvert upphafið að litla brugghúsinu? Hvar fæddist þessi hugmynd? Já, það hafi ekki verið 2016 þegar konan sendi okkur á Korpssuðurnámskeið og þá var ekki aftur snúið. Svo hittum við Kristín í byrjun árs þegar við vorum að skoða búnað til að gera brugghús og þá runnum við saman í það og hann neitaði að bíða lengur með að starta brugghúsi. Við vorum konið með búnað sem vorum búin að vera að sanka að okkur og byrjaði að undirbúa og þá drifum við þetta af stað svona í miðju COVID-i. Það ekki svolítið sérstakt? Jú, þetta ekkert besti tíminn til að byrja á þessu, en við vildum bara ekki bíða lengur. Þetta búið að vera í rauninni í þessi 4 ár í fæðingu? Sko, kannski ekki hjá mér, hjá þeim tveim. Ég hef bara verið að dunda mér í þessu heima í einhver ár og svo Þeir vissu að því? Nei, við erum ekkert búin að þekkjast í 4 ár, sko. Við erum bara búin að þekkjast í, 1 ár núna. Kynntist á bjórhátíð í fyrra. En það bara leið ég vissi að þeir var í þessu pælingu, þá bara, heyrðu, ég ætla að vera með. Markus, var ekkert mál að taka hann inn? Það var lítið mál. Smöll passaði bara. Þið allir hérna úr Garðinum? Já. Eða tengdir Garðinu? Já. En hvað þetta mikið mál? Þetta voðalega skemmtileg hugmynd yfir bjórglasi eða eitthvað að fara að stofna litla bjórverksmiðju eða bjórgerð kannski réttar orðið, en þetta nú eitthvað meira mál en það? Já, töluvert. Þetta alltaf gaman að skipuleggja og plana og eins og framkvæmdin alltaf miklu erfiðari. En þetta heppnaðist ágætlega og gengur vonandi bara allt saman upp. Þeir eru ekki margir fallir á götunni, það er að segja transamar hér á Suðurnesjum. En þessi 1979 módelið í svona 2020 búningi. Önundur Jónasson, Öddi. Yes. Segðu okkur aðeins frá þessu ævintýri. Við hlerum það að þú væri búin að vera í allmörg ár inn í bílskúr alltaf því að byggja þennan bíl bara. Já. Allavega endur byggja þennan gæsalappa. Akkurat. Segðu okkur aðeins frá þessu. Hvernig byrjaði þetta? Hvernig byrjaði þetta? Já. Ég fór reyndar fyrst á rúndina á þessum bíl 1997. Það átti frændi minn sem að flutta hann inn 96. Og síðan þetta bíl Njóappi 97 og var bara inn í skúr þar í raun og veru og síðan var eitthvað svona grúskað í honum og menn ætlaði að fara að gefa hann upp þannig að ég allavega sem sagt enda með hann í höndanum 2014 og byrja síðan á þessu bara að
að byrja svona á þessu, bara þessum riðbætingum og öllu, var miklar pælingar svona í upphafi, hvar maður ætti að byrja. En já, áramótin 2014-15 þá byrjaði ég á svona riðbætingum og síðan var ég að dunda mér við þetta svona alveg þangað til núna í sumar þegar ég sett hann á götuna. Já. Þess að þetta búið að vera, já, þetta voru svona tæp 6 ár. Já. Og það maður getur ímyndað sér að það eitthvað að 1000 klukkustunda sem að liggja að baki slíkri vinnu. Já, ég reyndar ég ákvaða að skrá enga klukkutíma niður í þetta sko, bara til þess að enginn myndi vita hvað væru margir. En þetta alveg, þetta eru fleiri þúsundir eða tugir þúsunda, jafnvel hundruði sem að fara í þetta. Þetta rosalega mikil, já, svona margt svona seinlegt og margt sem maður að föndra sem að enginn sér nokkuð tíman, eitthvað staðar inn í einhverju og verður raun og veru bara eitthvað sem að ég veit af, að alveg eins og nýtt. En ég tók bílinn skrúfu fyrir skrúfu, það var ekki ein skrúfa í hvorki boddíunni, grindinni, það var allt saman aðskilið. Það var ekki einn bolti sem að hékk saman á neinu þegar ég byrjaði. Og boddíið var tekið allt, það var sandblásið eftir að ég riðbætti það. Og sama með grindina, hún var tekin, sandblásið, synkuð, svo máluð og sama með boddíið, það var sandblásið í epóxíhúða og svo grunnað og svo koll á kolli. En það bara svona kannski það sem að fólki sér. En síðan allt hitt, eins og til dæmis undir honum. Svona undir bílnum vill ég meina að það sé fallegra heldur en ofan á honum, sko. Eins og ef það sæist undir hann, það allt bara í raun og veru bara eins og á ytrabyrðinu, sko. Eins og það já, ég lagði mjög mikla vinnu og svona metnaði það að ég sjálfur vissi að allt sem að væri í honum, að það væri í lagi. Tómas, það var kannski við hæfi að þú myndið segja okkur svona aðeins frá þér, velkomin til Suðurnesja, það ekkert svo langt síðan þú komst til HS Orku. Nei, takk fyrir það, það rétt, ég byrjaði bara áramótin. Ég búinn að vera svona síðustu 10 árin á flakki, starfa í Bandaríkjunum og í Evrópu. Ég hef verið að vinna fyrir Alcoa síðustu 16 árin. Fyrst sem forstjóri fyrir austan og svo forstjóri í Evrópu í Genf og síðan forstjóri heimsvísu frá New York. En það gott að vera komin heim og gaman að vera komin hingað. Og ég var kannski að lauma að svona einni álversspurningu. Það líka óhreyft álver í svona byggingu á Suðurnesjum. Já. Þú varst nú vel að þér í álversrekstri. Já. Viltu eitthvað tjá þig það? Ég svo sem ekkert, ég held að það að líki óhreyft segir sig sjálft og það ástæða fyrir því. Það síðustu 15 árin byggðist upp mikill iðnaður í Kína sem hefur í raun og veru skaðað iðnaðinn allstaðar á heimsvísu mjög mikið og við erum hvort sem er á Íslandi, Kanada, Noregi eða annar staðar hefur bara ekki verið að byggja upp iðnaðinn á sama tíma notandi græna orku heldur hafa Kínverjar verið að nota kolaorkuver til þess að byggja upp áliðnaðinn og því sú staða eins og hún er. Ég á ekki mikla Það náttúrulega ekki miklu að segja til en ég tel ekki mikla líkur á því að það verði mikil uppbygging í vestur heimi næstu áratugi. Snillingur, já. Ég næstum skera putta. Já, ég með 10 putta, það ekki núna. Þannig álíka plásturinn í kátt. Já, ég líka putta plásturinn. Ég nota eiginlega aldrei 10 putta, ég nota eiginlega bara 2-3 í einu. Þetta hefðbundin smíðatími? Já, svona eins hefðbundið við viljum hafa það. Hér erum við bara að vinna með timbur, svolítið, æfa sér að saga. Og já, þetta svona. Eru margvísleg verkefnin? Já, pælingi mín að reyna að hafa þetta svolítið svona þeirra hönnun og ég svona verkfæri bara að hjálpa þeim að smíða. Þannig að, já, verkefni geta verið bara jafn fjölbreytt og hópurinn stór, sko. Hvað eru þetta gamlega krakkar? Þetta 3. og 4. bekkur. Það gengur ágætlega sínspel? Já. Þetta eru allt snillingar með þetta. En þið eru búin að vera svona, gera ýmislegt, eða ekki? Séu út með 3-vítaprentara og eitthvað fleira. Þetta svolítið tæknilegt? Já, þetta er 21. öldin. Af því að nú áherslan í kennslu hönnun og smíði. Þannig að nú erum við að nýta okkur tæknina, leysa, skera, 3D-prentara, fræsivél. Þannig að þau geta hannað í 3-vít og unnið með það síðan út frá margvíslegum leiðum. En núna þau með gömlu saugina og svona, þetta er svolítið svona eins og maður mann eftir frá þeim á að Polly. Grunnurinn má ekki breytast neitt, sko. Það verður allir að fá að kunna saga og negla og pússa.
það mikilvægt sko. Frímann Gústafsson smiður hjá Sparra í Njarðvík og það þætti kannski ekki saga til næsta bæjar nema af því að hann 80 ára og elskar vinnuna sína. Hann flutti til Keflavíkur fyrir aldarfjórðungi og hann byrjaði á því að hafa samband við bæjarstjóran því vinir hans sögðu að það var ekki hægt að fá vinnu í Bítlabænum. Það var nú annað uppi á teningnum eins og heyra má í spjalli okkar við þann gamla sem ánægður með Njarðvíkingana sem að hafa hann í vinnu. Frímann, ertu ekkert búin að fá nóg af því að vinna? Þú ert orðinn 80 ára gamall og ert enn á. Nei, ég ekki búin að fá nóg af því. Ég verð bara að segja þér eins og að ég held þessu áfram á meðan heilsa mín leyfir mér það. En það ekkert allir sem að komast í vinnu 80 ára gamlir? Nei, því miður. Og ég bara þessum bræður sem eiga þetta fyrirtæki þakkláttur fyrir það hvað þeir hafa gefið mig mikið. Þetta ekki út af peningum sem þú ert að vinna að gera? Þetta ekki endilega út af peningum. Þetta bara, ég þekki ekkert annað í lífinu heldur en að vinna og ég nýt þess. Mér finnst æðislegt að þurfa að vakna á morgnana og mæta hérna og hitta þessa stráka hérna staðið fyrir að hanga einn heima yfir engu. Og það svona dálítið loft í glasinu þannig að maður þarf að passa að það sé akkurat magnið sem þarf. Við erum aðeins umfram. Svo tekið við af og það stundum og fór aðeins tilbaka. Við þarf að passa þrýstingin. Svo tekið við upp nálina sem við sprautum skjólstængin í eftir. Tengjum saman og setjum á 0,3. Og þá komum við í nálina og aðeins hérna umfram. Það var komið að fyrstu bólusetningunni. Hjúkrunarfræðingurinn Kristín Sigurmundsdóttir, sem hefur verið í framlínu HSS á veirutímum, var valin til að fá fyrstu stunguna. Í dag, 29. desember 2020, merkileg stund núna í dag. Stund sem við erum öll búin að bíða eftir dálítinn tíma. Því nú ætlum við að hefja fyrstu bólusetningu á Suðurnesjum. Og það hún Kristín Sigmund sem ætlar að fá fyrstu bólusetninga. Hún hjúkrunarfræðingur og búin að standa vaktina síðustu mánuði, bæði bara á móttöku og COVID-vaktina til sýnatöku og í öllu því. Þannig að okkur þykir þetta mjög merkilegt. Við erum búin að standa saman hérna í þessu. Þannig að Kristín mín, ertu tilbúin? Algjörlega. Eftir að framlínu fólki hafði verið sprautað var farið á hjúkrunarheimili í Reykjanesbæ og Grindavík. Fyrsti almenni Suðurnesjamaðurinn sem fékk sprautu var María Arnlaugsdóttir en hún elsti núlifandi íbúi svæðisins. Hún fékk sprautu á síðasta degi ársins en hún var 99 ára í fyrra. Nú er hún komin á 100. aldursár og verður 100 ára í júní næstkomandi. Finnst þið skrítið að vera að fá sprautu? Nei, eiginlega ekki. Maður þakkar bara fyrir að það gerir eitthvað gagn. Það er bara svoleiðis. Ertu ekki smá stolt að vera fyrsti Suðurnesjamaður sem fær sprautu? Er ég fyrsti Suðurnesjamaður? Já, svona fyrir utan nokkra heilbrigðisstarfsmenn hérna nýra HSS, þá ert þú fyrst. Já. Þeir fóru held ég og kíktu bara á aldurslistan og völdu heiðursborgara Suðurnesja sem að verða 100 ára og núna fljótlega það ekki? Í júní. Í júní, já. Já. Gleðilegt sumar með hollri hreyfingu og útivist. Óskum íbúum Suðurnesjabæjar til hamingju með nýjan göngu- og hjólreiðastíg milli Garðs og Sandgerðis. Ellert Skúlason, EHF. Þú ert að horfa á Suðurnesjamagasín og við erum að sýna brot af því besta frá því í vetur. Ásdís, það eru misjafn verkefni sem að mannfólki tekur sig fyrir hendur svona og þú fórst í eitthvað mynda átak, viltu segja okkur aðeins frá þessu? Já, ég ákvað núna áramótin að
setja sem áskorun á sjálf mig að teikna 100 myndir á dag og semst 1 mynd á dag og ég er teiknari en það hefur setið svolítið á hakann hjá mér. Ég hef verið í mörgu öðru, ég er í smíðakennslu, ég er í búningasaum og þannig að teikningin hún hefur setið svolítið á hakann. Þannig að þetta var svona aðalega bara fyrir mig að taka upp blýantinn og teikniblokkina, hafa í sófanum og setjast niður og teikna. Þannig að þú ert vanalega með hamarinn og sauginn á lofti sem smíðakennari í Myllubakkaskóla í Keflavík. Já, það passar. En myndakennari? Já, ég er myndakennari að mennta en starfaði í smíðakennsluna. Þannig að mér fannst þetta einhvern veginn svona, ég vildi gera meira af þessu og ákvað bara að setja þessa áskorun á sjálf á mig. Fólk setur alls konar áskoranir á nýja ári. En Og þú ert að sýna myndirnar á samfélagsmiðlinum Instagram, eða ekki? Já. Já. Og þegar við erum að hitta hérna, þá ertu búið með 35 myndir. Já. Hvað var þetta svona bara 65 eftir. Já, var þetta nýjárs átak eitthvað, bara þú byrjar hérna á 13. Já, ég byrja á 13. Já, ég bara var búin að hugsa þetta, svo ég sagði, já, ég ætla bara að gera þetta. Ég sagði við dóttur mína, ekki bara hafa þetta í janúar. Nei, það er nú kannski bara svolítið stutt að hafa þetta bara. En ég er semst á mynd 35 og 65 eftir. En það kom eiginlega svona í framhaldinu að setja þetta á Instagram. Það var aðalega fyrir mig að birta þær fyrir mig svo ég gerði þetta. Smá pressa. Já, það er smá pressa og þannig að ég gæti ekki verið að safna upp nokkrum myndum. Við erum stödd í skemmtilegu húsnæði í gömlu Keflavík. Eiginlega svona það sem að bílskúrsböndin voru að sprengja hljóðhimnur. En núna er unnið með annað hljóð og ýmislegt fleira. Komið sæl og takk fyrir að bjóða mér í Lubba Peaks. Vertu velkomin. Velkomin. Hvað er Lubba Peaks? Hvað er Lubba Peaks ekki? Nákvæmlega. Herðu, þetta er svona rými sem að við opnuðum fyrir svona það bil ári síðan sem að bara gerir alls konar. Við bjóðum upp á upptökur, hlaðvarpsupptökur, mestmegnis núna undanfarið. Og hefur verið jóga og námskeið í skapandi skrifum og tarrotlestri og bara alls konar. Alls konar mannfögnuðir. Já. Og hitt og þetta fólk búið að koma hérna en eins og þú segir það var pabbi þinn og fleiri voru með gargandi hljómsveitir hérna í gamla daga, eða ekkert svo mikið í gamla daga, fyrir einhverjum árum síðan. Já, jú. Svo ég myndi segja í gamla daga. Já, það er sannlega í gamla daga. Sko ég ólst upp hérna og við kaupum af foreldrum mínum sko og pabbi sem sagt byggir þessa viðbyggingu við bílskúrinn og það átti að vera garðhús en varð aldrei garðhús, það varð æfingarhúsnæði og þannig að ég ólst upp hérna bara, mín unglingsár var ég bara hérna að spila þungarokk með félögum minn sko og svo var pabbi minn með sínar hljómsveitir og þetta var svona miðstöð hérna sko, allavega í mínum vinarhring og svo bara félagar pappa sko. Ég heyri alveg samt að þið eru með gott prógram. Þið eru með gott prógram, sagði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra við dúettinn Heiður sem var að fara að spila á útskrift í Keili en hún heimsótti Suðurnesin nýlega þar sem hún skoðaði menntastofnanir og ræddi við bæjarstjórnir Reykjanesbæjar og Grindavíkur atvinnumál, jarðhræringar og fleira. Þá heimsótti hún Stapaskóla, nýjasta og fullkomnasta grunnskóla landsins en hann opnaði nýlega í innri Njarðvík. Katrín hefur verið ötull stuðningsmaður Keilis, háskóla samfélagsins á Ásbrú, allt frá því hún var menntamálaráðherra. Og þar fekk hún í heimsókn sinni fréttir úr fjölbreyttu starfi, meðal annars góðu gengi í tölvuleikjafræðum og flugnámi, en fjórðungur atvinnuflugnema eru konur. Hún heimsótti líka samband sveitarfélaga á Suðurnesjum og fekk stöðumat á fjölmörgum verkefnum sem sett hafa verið í ganga á Suðurnesjum til stuðnings atvinnulífinu á erfiðum tímum í COVID. Hver er þín upplifun eftir þessa stuttu ferðina í dag?
Já, það auðvitað, sko þessi ferð var nú upphaflega skipulögð ekki vegna jarðhræringa heldur vegna atvinnumála og það auðvitað stóra málið á öllu svæðinu, það atvinnuástandið og við vorum að fara yfir það líka. Ég var að fara yfir þau mál með bæjarstjórninni í Reykjanesbæ og leið og við vitum að þetta ástand varir ekki að eilífu, þetta COVID-ástand og það eru bjartari tímar framundan þegar flugrestur og ferðaþjónusta tekur við sér, þá skiptir líka máli að við höldum þetta út þangað til, þannig að við vorum aðeins að fara yfir þau mál, bæði fjárfestingar á svæðinu, vinnumarkaðsaðgerðir og menntatækifæri. Heimsóttum Keili sem eru þetta einstaklega gaman að heimsækja og ég er fylgst með þeim skóla alveg síðan ég var menntamálaráðherra og það var skemmtilegt að koma þangað. Guðlaug Sigurðardóttir, Gulli í Garðinum, göngugarpur mikill, gerði sér lítið fyrir og gekk tæplega 300 kílómetra í nóvembermánuði og fekk vini sína á Facebook til að heita á sig. Það gekk svona glimrandi vel og hún safnaði með vini sínum 600.000 krónum sem hún færði velferðarsjóði Suðurnesja. Þá ætla ég að færa þér, Þórunn, 600.000 krónur sem hefur komið úr þessari áheita göngu áskorun Guljar sem ég kallaði, nóvember 2020 og ég á bara svo mikið fullt af frábærum vinum út bara all land sem hafa stað með mér í þessu. Bæði hafa þau verið að labba með mér og svo ekki síst að leggja inn peninginn fyrir ykkur. Bara njóti vel. Kæra þakkir. Ég sé bara guð laun. Já. Það oftu þörf en nú nauðsyn. Já, takk fyrir. Arnar, þetta aldeilis tíðindi hjá þér að þú ert að fara að spila atvinnufótbolta í Bandaríkjunum. Segja hvað meira frá þessu? Já, þetta er spennandi og eitthvað nýtt og ég er gríðarlega spenntur og þetta er svona, eins og segja, smá ævintýri en aftur á móti er þessi deild orðin gífurlega sterk og ég vil fá að taka þátt í þessu í MLS og þetta er eitthvað sem heillar mig og hefur heillað mig og ég er mjög glaður að þetta gengi í gegn. Fótboltinn er búinn að vera, að sækja sér veðrið ef við getum orðað þannig á undanförnum árum og síðasta áratug í Bandaríkjunum. Já, algjörlega og hún er orðin gífurlega sterk með bæði leikmenn sem eru að koma á besta aldri, eru að koma inn í deildina og áður fyrir var þetta kannski smá menn voru að koma á seinni árum og klára þarna en maður einhvern veginn hefur tekið eftir að leikmenn eru að fara þarna á fínum aldri og eru að fara áfram þaðan, fara þó aftur inn í Evrópu og í einhver ennþá stærri lið kannski. Og líka bara verkefni sem eru í gangi í New England er rosalega spennandi og þeir seldu mér þessa hugmynd bara strax leið og ég talaði við og þannig að eins og ég segi, ég er mjög spenntur að fá að taka þátt í þessu með þeim. Sólborg Guðbrandsdóttir, tónlistarkona, áhrifavaldur og laganemi maður ársins 2020 á Suðurnesjum en þetta er í 31. sinn sem Víkurfréttir standa fyrir vali á Suðurnesjamanni ársins. Sólborg lét mikið að sér kveða á nýliðnu ári en hún gaf út sína fyrstu bók Fávitar sem hlaut frábærar viðtökur og varð 11. söluhæsta bók ársins. Sólborg var valin nýliði ársins af bókaútgefendum. Bætt kynfræðsla í grunn- og framhaldsskólum á Íslandi er málefni sem hefur brunnið á henni og nýlega var hún skipuð af menntamálaráðherra til að stýra starfshópum bætta kynfræðslu í grunn- og framhaldsskólum. Sólborg hefur einnig verið ötul baráttukona gegn stafrænu kynferðislegu ofbeldi og haldið út síðunni Fávitar á Instagram sem meðal annars hefur varpað ljósi á stafræna kynferðisofbeldið á internetinu. Hún hefur haldið fjölda fyrirlestra það málefni meðal ungmenna og spurningar þeirra til hennar málið varð kveikjan að bókinni. Já, Sólborg Guðbrandsdóttir er Suðurnesjamaður ársins og hún er komin til okkar. Vertu velkomin til hamingju. Takk fyrir. Nýliði ársins voru orð sem ég heyrði núna í vikunni. Þetta er svolítið skemmtilegt. Í erfiðum heimi. Þetta eru sko algjörar kanónur sem eru á þessum lista, þannig að... Rithöfundalistanum. Já, þannig að það er eiginlega bara frekar mikill heiður sko að fá að vera þarna með bók sem heitir Fávitar með öllu þessum snillingum sko. Kannstu ímyndað að þú værir með 11. mest seldu bókin á Íslandi? Sko ég var að fá svolítið góða viðtökur í ferlinu, en ef ég lít tilbaka þegar ég var að klára bókina, að þá held ég að mig ekki gruna að þetta myndi kannski fá svona góðar viðtökur, þrátt fyrir að vita alveg að eftirspurnin eftir svona fræðslu er mikil, en nei, ég bjóst eiginlega ekki við, sko. Þetta er búið að koma svolítið skemmtilega óvart, þetta sé búið að ná einmitt að komast inn á okkar lista og enda svona ofarlega, sko. Það voru líka svo margir sem voru að gefa bara frábæra bækur núna jólin, sko.
Þú ert að horfa á Suðurnesjamagasín en komið þið með okkur út á Reykjanes og við ætlum að sýna ykkur glæsilega náttúruperlu. Náttúran á Reykjanes mögnuð og vinsælt myndefni. Okkar maður í Grindavík, Jón Steinar Sæmundsson, skellti drónanum á loft og sendi hann út í magnaðan klett skammt frá Reykjanesvita. Karl, eða Karlinn eins og hann kallaður, 50 til 60 metra hár klettur eða forn gígtappi sem stendur tignarlegur í hafinu úti fyrir Valahnjúk rétt hjá Reykjanesvita, þar sem sjávaraldan hefur rofið klettin áranna rás. Karlinn vinsæll meðal ferðamanna og ljósmyndara, enda hann mikilfenglegur og sérstaklega þegar aldan skellur á honum með miklum ofsa. Karlinn virðist líka vera vinsæll hjá ýmsum fuglum. Á þessum mögnuðu myndum Jón Steinars sjáum við mikinn fjölda skarfa á klettinum. Umhverfið á Reykjanesi svakalegt eins og sjáum á þessum myndum, sannkallað sjónarspil og margir segja falin perla þegar kemur að ferðamannastöðum á Íslandi. Þannig að þó eldgos og jarðhræringar hafi verið í sviðsljósinu síðustu daga, þá náttúran glæsileg og stendur alltaf fyrir sínu. Við þökkum fyrir áhorfið, viljum við minna á aðra fjölmiðla Víkurfrétta. Við erum að gefa út vikulegt fréttablað sem dreift frítt á netinu og í prentuðu formi öll Suðurnes, meðal annars í öllum verslunum Samkaupa og Nettó. Við erum með daglegar fréttir á Víkurfréttavefnum vaff.is og nýjar golffréttir á kylfingur.is. Við þökkum fyrir okkur, sjáumst í næstu viku. Verið sæl.